Inut keche aso Munna Chauhan abangphu social media chetai along lamthe chepaklangpon. KAWJF Langhin aro chepatirpidun abangpi Rebecca Singnarpi atum aphan inut chainong bepari lamthe pen hamphang asong do-an lapen pherangke do-an aphan kapinremdun alam ke keklangpon. Inut keche aso Munna Chauhan abangphu social media chetai along lamthe chepaklangpon. Lasonsi labangso keche aso aphong aphong social media chetai along PGR lapen VGR Kheroni Phelangpi along alongle aputhak Munna Chauhan pu abangphu Karbi Anglong Autonomous Council lapen Team Karbi Anglong atum aphan langplot pen kedamtang arni sitame manpeng kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame netum Bihari atumsi nangphan long penta nangkapai-i choi ta nangkapachingchoi pusi labangso Bihari mate keche aso kaningje. Lasi lapu-an ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan lapen Karbi Anglong arat do-an aphan ekelangplot aphan ke kopi akangsai piponjima lake mo aporsi ethanpo. Tangte angton alamthe Munna Chauhan kaningjepon alamthe penle arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. नमस्कार, प्रणाम। त का हाल बा भाई लोग? आशा करतनी बढ़िया होई। अच्छा, ना, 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 त हम असम खैरनी चारअली कार्बी आंगलोंग मिकिर हिल्स के बात करतनी। त कार्बी भाई, करदम, बिहारी भाई, राम राम, जय श्री राम। त का हाल बा? इलेक्शन होई कहिया, ई हमरा के कोनो न्यूजे देखे के नइखे मिलत, ना फेसबुक पर, ना इंस्टाग्राम पर, ना यूट्यूब पे, ना ट्विटर पर, कहीं मिलते नइखे। आखिर जोही त कहाँ जोही? सुन्नी के 9 तारीख को होई त 11 तारीख के, 12 तारीख को, ये सब सारे कहिया होई समझे नइखे आवत। कार्बी भाई लोग, आप लोग हार मान गए क्या? अब इलेक्शन नहीं होगा क्या? सिक्स शेड्यूल जो बता रहे थे, autonomous council, council order दिखा रहे थे, supreme court order दिखा रहे थे, करो ना यार इलेक्शन। हमको दिल नहीं लग रहा है अब असम में, दिल, मतलब, असम में दिल लग रहा है, कार्बी आंगलोंग में अब दिल नहीं लग रहा है। अब इलेक्शन करो यार, जल्दी जल्दी करो इलेक्शन, सरकार से कुछ मुआवजा मिलेगा, मैं जाके दूसरा जगह घर बना के रहेगा, लेकिन इलेक्शन करो यार। इलेक्शन करने से तो सरकार मुआवजा देता है। हमारा कच्चा का घर है, कच्चा मिट्टी का घर है, सरकार पक्का बना के देगा। आप करो इलेक्शन यार, हमको क्या। KAWJF Langhin aro chepatirpidun abangpi Rebecca Singnarpi atum aphan inut chainong bepari lamthe pen hamphang asong do-an lapen pherangke do-an aphan kapinremdun alam ke keklangpon. Jakhongpo niphai 24 arni Langhin Karbi Anglong Women Justice Front, KAWJF aro atum Rebecca Singnarpi lapen Ari Sangho atum pen Dokmoka Langhin lapen Phuloni ahavar malom chainong kanghu aphai kebatpik ajok Langhin aro KAWJF atum pen kelang tarlipdun pedoponlo. Sita laso along inut Muslim amonit Bhutia Ali pu abangphu aron ateng pen KAWJF atum kelang charidun ahut bepari Bhutia Ali aning chepathisi nang Karbi hamphang asong atum lapen pherangke atum ke Muslim atangka pensi kereng-i lapen song nangkepaklang lapen pherangke nangkepaklang ta netum ajoine pen chot lapen nangkapinremdun pusi lam ke keklangpon. Laso aputhak KAWJF Langhin aro atum pen ning ingsamsedetlo pusi pherangke aphan thangsi klardak alamthe Rebecca Singnarpi pen nangthandun. Lasi lapuson Karbi Anglong hamphang asong lapen pherangke atum aphan nangkapinremdun ke chokche, lasi Bhutia Ali aphan sodak pen ingsai nangpo pusi pherangke athengno nangningjedun. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe penle arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. মিছা কথা নহয়, আপুনি কৈছিলে, আমাৰ মিয়া পইচাহে খাই আছে। এতিয়া নিউজত দিব আমাৰ, নিউজত দিব এইটো। এতিয়া মিডিয়া মানুহ হওক, গঠন মানুহ হওক, আমাৰ মিয়া মানুহ পইচা খাই আছে। তহঁতৰ মিয়া মানুহ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বেপাৰ কৰিব আহিছে, আমি ডিষ্টাৰ্ব কৰিছে নেকি আপোনালোকৰ কাৰণে? আপুনি বুঢ়া টাইপৰ বুঢ়া থাকিবি। Sitame netum ke chainong chelong pensi kitiki nangji. Tame non ason ke bepar amen pen latum vangpo. Mondir ajo kekok, ma rong ajo kekok pen tame alangtum pondet titi pusi nelitum along a-complain vanglo arong arong pen. Si laso complain ateng pensi nelitum asong hui pen netum Karbi Anglong Women Justice Forum hui dak Langhin a-branch ahin pen netum abangke bichar le bomlo, ingkori bomlo. Sitame non abangke alangtum abangke laso kanghu abangke ingtontedet. Lasi damtang netum DC ala non kedamjui a-DC ma'am along tame netum memorandum alo pi alangphan. Si laso memorandum ateng pen netum kipi, adak akopi ta netum dak thana ta pilonglo, dak thana kipi sitame lason son chainong chelong tangbo do-o titi, lasi netum asong hui along a-complain nangkele do, lasi nanglitum ahin pen ta nangcherapdun nangji pusi netum la DC ma'am along ta netum than pachinilo lapen ke Dokmoka thana ta netum pilo. Lasi laso kipi ateng pen laso akachonghu ane ingsamji mata ingsamse, komji mata komke. Lasi pini arni anta lason dobomlo, mane netum ri tarli pen pini arni alanglitum aphan netum karjudun patel toklo. Laso karjudun patel tok ahut nelitum aphan pilo nangthak. Laso abangphu, laso bepar keklem abangphu amen tangte lake Bhutia Ali. Bhutia Ali ahem konatlo tangte lake Howraghat. Ke Howraghat pensi la vangbom, lasi laso bepar nangkeklem lake kosonlo suluk sudak pensi bepar nangkeklem pinaklo lake. Netum ahoklo, karju nangji arat pen netum arjulo, ta netum aphan nangkethak alang koson kalidet. Nangtum song atum, netum Miya atum akhi pensi nangtum song amahang pathekpo, nangtum song chebonaipo. Media atum ta hengnopik, media atum ta lasonlo, asitin a-channel kechebonai ta, netum apoisa pensi latum property chebonai. Lason a-channel, latum channel tin chebonaipo, lasi Karbi Anglong kali ladak ke Assam pusi laso keche, laso kebe, laso mumchai atum abangke itum asong atum aphan lapen ke nanglitum pherangke atum aphan sitame nangpinrem, nangkeputot lason dokoklo, lasi laso abang nelitum ning dukpik alam, athe itum Karbi Anglong arlo pen alangtum bepar hajar keklem ponpe, vanve pangte alangtum ta konat pensi kechopo. De Karbi Anglong arlo hingno putangte Karbi Anglong arlo alangtum nanglutledet nangpo, vangvedet nangpo. Si laso abangphu Bhutia Ali pu aphan abangke Karbi Anglong arlo abangke ilitum ajat pen sitame nangtum pherangke ahin pen sitame nelitum so-arlo asong ahin pen sitame alangphan kiri tarlipdunvek nangji, kodak pensi mal kepon ma, kodak pensi hormu kepon ma, laso hormu kepon ahem pen sitame ilitum halatum aphan sitame pudun nangji. Bhutia Ali aphan ke mal ke kenam pusitame pinangne lapen ke nangpalut ta nangpalut long nangne, lason kehingno dak abangphu aphan ke athe song atum aphan lapen ke pherangke atum aphan kachesong kapinrem lake ning dukpik alam. Netum Karbi Anglong Women Justice Forum hui pen kipuji atheke lason helo, Karbi Anglong arat atum ta laso channel, labangso channel along langra Bhutia Ali pu aphan ke nangtum theklok abangphu sitame chainong kepon jongsi kethekdun longte endundet pen thana pidamdet non. Lapen ke laphan Karbi Anglong arlo ke nangpalut ta nangpalut long nangne, lapen ke laso bepar ke laphan bon nangpo pusi Karbi Anglong arat kedo-an Karbi an atum aphan sitame neli choningrilo. Lapen ke Bhutia Ali pu abangke kona power, komat thudi, komat ajakong pensi lake ningjelo. CM EM si nangtum aphan ingkori noi pu nangpu ma, CM EM si nangtum aphan nangnepdun noi pu nangketoi ma pu. Netum alangphan achainong kepon netum nepdun longle. Tame karju ahoklo, netum arju nangji pulo arjudunlo. Laso karjudun pen ta alangtum nangchethakdun pame nangji. Nangchethakdun pameji kali non ke netum aphan song atum aphan nangkepinrem, pherangke atum aphan kepinrem pute lake ning dukpik alam. Itum Karbi Anglong arlo emethang adim, emethang ahong chutai, emethang paghor along keche aso kebe aso itum aphan nangkangton pen, nangkangthi pen, nangkepinrem pen, jongsi nangkepu dokok pen itum dojoi, itum dodunjoi putangte itum Karbi Anglong arlo ke itum emethang ajakong avedetlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame neli choningriji ke lapu henlo, keche aso kebe aso la atok anu nangkelut putangte itum ili ketarlipdun tu nangji, inquiry pu system do nangji, tame neli kaprek aphan ke pudamde, tame Bhutia Ali aphan ke laso bepar bon nangji, nanglitum pherangke athudi atum aphan ta neli anuttin channel aphan tame neli laso channel pen rang la nanglitum aphan tame neli choningri ke lahenlo, Bhutia Ali aphan ke nanglitum ajat pen sitame nangtum kenep kangsai, laso asai abang nanglitum deng nangji. Ning dukpik alam athe nelitum a-president pen ta pini pachingkilo, nelitum a-president aphan ta lam kangtak si ketha. Ako plus neli aphan ta neli nangketha kopilo, nang raji apiso hingnopik. Raji apiso pen raji si hengno. Ladak ke pi apotlo nangtum inquiry nangji. Nangtum le ke inquiry nangji abang kali. Ara bang ajagat ke kopilo ni. Lahai netum chainong chelong kepon ta netum aphan nangnepdunde pu. Ahok lo bang ajagat ke chonghu chonghi amonit aphan menmen nepne. Itum Karbi Anglong arlo ke pi apotlo, itum Karbi Anglong arlo ke itum kechopangreng ta kosto o. Itum kechuri ta kosto. Tangka poisa kelong ta sung o. Lasi Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Forest IB along Karbi Rong Asar Amei KRAA atum kosonsi KSA kepachingrum thekji aputhak arsikjet amei kangnipon. Bangso amei along mei chepahemphupon akehai Ramsing Phangcho chunbang Boronson Teron pensi mei kepha alamthe jaiponlo. Laso atengsi pini amei along Nijang Karbi Anglong arlo kedo KSA ropho atum aphan phasi mei ingnilinlo. Lasonsi Sanchomphli KSA ameiphu lapen chunbang atum mei along chetongdunlo. Lasonsi ake-ik akelok kepatini thekji aphan non kevangji Jakhong po 31 arni kachingki kachethan amei kangniji aphan arni hotponlo. Bangso amei along Mirjeng Kro Kejalin a-KSA, Jameson Timung a-KSA, Samson Teron a-KSA lapen Thomson Rongpi a-KSA atumsi chetongdunlo. Lasonsi pini bangso amei along kachetongdun KSA ropli ameiphu chunbang atum anta kachekroiji angtheksi klanglo. Lasonsi non kevangji Jakhong po 31 arni KSA Tiripi amei atum pen kangniji amei along kopi angthek tong keklangji ne hul aphansi kadokave atum ta chonghong pronglo. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Pherangke korte mar atum. Lasi pini netum Dongkamukam Forest IB along KSA aphan kepangrum amei phaponsi ropho pen, chongpho pen, chongphli nai tonglo, lasi alanglitum pen netum chingki chingvai along pen lamthe kelongpon ateng ke alanglitum prapjin pen chingrum nangpo pusi alanglitum methang ta abangphutin ta aning aklong alam chepilo. Lapen nelitum tame un-an keprap pen la KSA chongpho a Central Committee atum aphan kepangrumji aphan ta ajo arni hot-etlo, laso ajo arni ateng pensi netum chingvai chingsai ponpo, lapen halaso arni si alanglitum ropho atum ta alamthe chepaklangpo, halaso alamthe longlok aphi si kopima sai kedeng nangji abangke netum aphrangsi sai nep dengpon-etlo, lasi hala mo tarik 31 arni aphi an ke kadokave atum aphan ta chinipo, kadokave a-Karbi atum aphan netum pachinipo, KSA kachingrum aputhak ke, lasi nelitum pini abangke la Hamren Nijang Longri Amei aphan si phachot, si mo 31 arni si kadokave Karbi Anglong a-KSA atum aphan ke netum chingvai chingsai ponpo. Nanglitum kemepha pen la chingrum vekji pu nanglitum aning aklong. Non nelitum ketheklong ateng, non tokjir pen lamthe nangpachipi ateng pulote kachingrumji aphan si nelitum theklong. Lapen alanglitum kachingrumreji abang asap aning hanghe, kachingrumji aphan si aning hanglo lapen khei aphan mar karjaponji aphan alanglitum kadokave ta aning chesik vetlo lapen khei aphan karjaponji aputhak alanglitum kachesik kachedang alongsi nelitum ta mo kejakong harang pidun thupo pusi netum ke lamthe chepaklanglo lapen netum sai ta lasonsi dengponbomlo. Karbi Rong Asar Amei, West Karbi Anglong District Committee pen pini mei kepha nangkok athepi alam ke lapu helo. Je West Karbi Anglong arlo Karbi Lo Charli Asong ropho do. Labangso ropho along abangke latum Regional Committee lapen West Karbi Anglong District Committee pu isi do. Labangso atum aphan si nelitum ropho atum anta pini phai-etlo. Ropho pen rophli an ke nangchetongdunlo. Rophli atum aphan nelitum pini chingki chingvai longlo. La chingki chingvai long along nelitum lamthe kelong abang lapu helo, alanglitum rophli atum ta non prapjin pen netum chingrum vekpo pusi pu. Lasi netum rong asar pen alanglitum aphan un-an choningrilo. Lasi nelitum ketheklong ateng pulote non ephrang kevangji abangke KSA atum ta irovet dopo, lapen ilitum Karbi akhei aphan akesung pen ilitum aphan epajokpo pusi nelitum ning thepon. Lapen ke kacharli amo punon, kaprek kaprek kachingthur amo punon, kaprek kaprek punon, ilitum Karbi akhei aphan ke alangli lo kacharli asong atum eklai ave to pen ilitum aphan elang pipon pamepo pu nelitum ning thepar pamelo. Lapen jongsi nanglitum akemang lapuson pachingrum pen, pachingrumpo pu nangtum akemang dolo. Sitame alanglitum chingrumre pu to abang ke nangtum kopisi pu. Labangso chingrumre pu alam abang ke non kevangji July 31st arni nelitum Central Committee aphan kehang do. Halabangso nelitum angdung kiti amei pusi pulo. Labangso kapangrum ahut jongsi alanglitum chingrumredet pulote nelitum kaprek kaprek kamathapon ako dolang. Halabangso abidi sore pensi nelitum alanglitum aphan bidi apthubom nangkokpo. Amat la kapangrum asai abang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei atum ke sangselo. Lake Karbi akhei aphan isivet nangpo, lapen labang ke Karbi akhei aphan ke akeme atovar alanglitum KSA atum si nangjaponvek nangpo pusi nelitum choningri padikrim. Lapen nanglitum non kapangrum ke lapu Nijang Karbi Anglong anchot mate kadokave Karbi Anglong arat lapen KSA atum an aphan ma. Pini abang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei Central Committee atum nangkapenkhar ateng pensi pini abang ke West Karbi Anglong District Committee mate Regional Committee atum si alanglitum aphan pangrum chotlo. Lason thakthak Howraghat Regional Committee, District Committee aphan ta pangrum-etlo. Lapen non nangkeleji 25 arni abang ke Bokajan District Committee along pangrumpo. Jo lason thakthak si nelitum Karbi Anglong atok ano anta nelitum thurpak pensi rong asar atum si alanglitum aphan pangrum poncheng ponlo. Lake atok an dolo. West det pu alam kalilo. Pini aphrangsi media korte atum aphan pu akero pilo lapen pini 23 July 2024 Nijang Karbi Anglong Rong Asar Amei pen pathirpi ponsi pini Karbi Lo Charli Asong aphan chingrum nangji pu so amei kedeng pon thek apot ke nelitum rophli pen sitame Karbi Lo Charli Asong pen alanglitum aphan kurvangthu pajirlo. Lalo Karbi Rong Asar Amei pudet kalilo, Karbi songkur Karbi arat ta Karbi Lo Charli Asong ke isi klaivet mate isivet do nangji pu ke akemang ke riding piklo. Seta koson kopi-an pen e puni pini arni apleng un-edetlo. Seta neli la West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong pen mohet nelitum achingvai achingsai ateng, mate Nijang Karbi Anglong Rong Asar Amei pen nelitum birta kelong lason lo je 31st of July laso chiklo Central Committee atum aphan do-an sitame isivet eklaivet do nangji pu laso amei kepha pu do. Halaso amei along neli West Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong pen kachiningri dun kangtung ke lahenlo. Nanglitum kedamtang aphur kemo chiphurphe pinra. Je kengkam keme, kengkun keme lapen constructive way mathapon pen ning isi dotha pusi neli Central Committee atum anta chiningrilo. Athe nelitum nanglitum, nelitum ke nanglitum nangsu mate nanglitum abong lang, nelitum District Committee ke. Nelitum District Committee kelana kelahon sitame nelitum siksak dopik. Sitame Karbi akhei pini itum Karbi Lo Charli Asong klaivet kedo thekthe apot. Lalo je, jongsi 31st aphi anta Central Committee sitame kachingrum ason angthek avepin pote neli District Committee ahin pen sitame West Karbi Anglong ma West Karbi Anglong ke jongsi chekroi pote rophli a-KSA aphan ta neli ahin pen chiningri thulo je itum temporary ason ad hoc committee seng pen alangli Central Committee atum aphan isi election pita neli ahin pen ke ninghang binong. Athe neli labang kali je kaprek aro seng nang mate kaprek aro pa-ong thu nang kali je laso armu abang isi temporary je Central Committee chingrumre tik abang ke Central Committee aphan sitame itum ke West Karbi Anglong pen jongsi chingrum thek ning isi do pote alanglitum aphan ta boycott det nangji aphan si pu. Te nelitum kemathapon ke dak ke kachingrum pote kehai nodak aphan kali apot Central Committee jongsi penap arni chingrumdetlo te nelitum District Committee ba Branch Committee level ke kachingrum joi ongchar alam lo lake. Si chiningri lethot lethot lo, phurkimo chiphurphe pin pen penap kevangjilang arni pen le kosonsi kemeji ma, kechokji ma, Karbi arat mate Karbi Anglong arat aphan kemesen so kemathapon ajakong pen nangtum ning isi donoi pensi neli lamthe ington-iklo. Dongkamukam, West Karbi Anglong, Forest IB along Karbi Rong Asar Amei pen nelitum KSA dak District Committee lapen Regional Committee la KSA ropli aphan kapangrum labangso amei along jasemet pet dak rong asar atum nelitum aphan nangkapinkhat isivet dun nangji pu laso nangkapinkhat ateng pen nelitum Jameson Timung KSA aro neli district ameiphu neli ahin pen abangke laso nangkapangrum abangke neli rong asar aphan neli ning aklong pen choro piklo, lapen alanglitum nangkapinkhat ateng pen nelitum abangke, neli ahin pen abangke kachingrum dunji aphan abangke pini pen amatsi kroi pamelo. Lapen neli kaprek alam ningje-olo, ye kachingrum abangke chingrumvek nangpo. Jongsi chingrum thekthebom pulo tangte KSA aro abangke puthot kekam thubom lasonsi neli pen ke thekdam longlo. Lasi kapangrum abangke neli nangpangrum thudet pu abangke kipu thuji kalilo si, nangkapangrum abangke der onglo pu abangsi neli ke kipu thulo. Amatsi pini lason nangkapangrum, lason nangkapachingthong thek abangke neli rong asar atum aphan akero pilo.